Iyasongwa intambo ke ngoku kumaqela ezopolitiko kufuneka kukhawulezisile ukufumana omasipala bazawuqhoka nakubo nabangakhange baphunyelele ngokuthe gqathu. Nayo ke i-EFF ingene nzulu kuthetha-thethwana namaqela ezopolitiko kwilinge lokuzisa uzinzo koomasipala kweli lizwe. Kodwa ke inkokheli yombutho Julius Malema uthi akho nto inesihlahla ethe yavela kwintlanganiso yabo ne-ANC kuba kaloku lo mbutho awufuni ukuza ngaphambili nezigqibo ezithe gqathu. There is nowhere in the 66, right, where the EFF is going to vote with the ANC. Nowhere. Malema uthi ke abakufunayo ukubona inkonzo zisize luntwini kweli lizwe. Kambe ke uNyatheleka Nobomi ucebe kuvakala ukuba uvote ne-DA kumasipala waseMatsikama. The people want to vote according to their own conscience. They formed their own small parties everywhere here in South Africa, and no one is bothering them. Kungoku nje i-EFF ithi kulungele ukuthetha-thethana namaqela ezopolitiko ngokwahlukana kwilinge lokuzama ukufikelela kwisivumelwano eziyakubona iinkonzo zithondelana kuye ebantwini tshitshilili koomasipala beli lizwe. Ndingu-Abongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.